Hola, hola, ¿cómo están? Espero que se encuentren súper bien. Yo soy Ivonne por si no me conocen y bienvenidos a otro video. El día de hoy aquí estamos en la cama relajadas. El día de hoy nos vamos a ir a acampar, al bosque. No sé si ya vieron el video donde nos fuimos de acampo al bosque. Nos vamos a ir a ese bosque, pero esta vez nos vamos a acampar. Ahorita es temprano, son como las 11 de la mañana. Nos vamos a estar yendo como entre 3 o 4 de la tarde, pero vamos a empezar a arreglar las cosas que nos vamos a llevar, la casa de campaña, cobertores, porque pues ya empezó el frío, Vamos a aprovechar ahorita que apenas está empezando, porque si nos esperamos más tiempo, ya no vamos a resistir, somos muy friolentas. Pero sí, nos van a estar acompañando el día de hoy. Espero que disfruten este video. Quédense hasta el final. Hola, hola, ¿cómo están? Se nos hizo un poco mucho tarde, ya son las 7 de la noche. Ya hay muchísima gente instalada. Aquí se anda cayendo. Pero ya vamos a poner nuestra casa de campaña. Aquí anda Denise. Saluda, Denise. Mi esposo ya está armando la casa de campaña. Por aquel lado no se alcanza a ver. Bueno, esas lucecitas que se ven ya es personas que ya están instaladas, ya tienen su fogata. Y pusieron este pino, lo decoraron. Ya se siente la Navidad. Aquí está Nati ayudando también. Yo te quiero ayudar. Ven pues. Ven a inflar los colchones. También, déjame empiezo yo, ¿sale? Denise está ayudando también a inflar los colchones. Está haciendo algo de frío. A ver cómo nos va en la madrugada. Y pues esto es lo que traemos. Traemos botana, traemos este termo, tiene café, traemos tamales, traemos pan para cenar. Y pues íbamos a traer bombones para la fogata, pero no encontramos. Eso se nos hizo súper tarde y pues ya a las carreras hicimos todo y nos venimos. Turno de Nati de inflar el siguiente colchón. ¿Traes botas nuevas, Denise? Sí. Tengo otra. ¿Tienes otras? No nos cuelgan los pies ese. ¿Eso nada más pongo así, no? Sí. Está bien rico. Venimos a comprar leña para hacer una fogata. Aquí es donde la tienen. No sé si se alcanza a ver. Y pues ya me puse mi chamarra más gruesa porque sí está haciendo algo de frío. Está el arbolito más de cerca. Ahora va ya mi esposo. Pues ya estamos aquí. Ahorita mi esposo va a hacer la fogata. Fue a entregar la carretilla que nos prestaron. Me quedé con Nati. Pero tenemos una luna muy bonita. Y pues les digo que sí hay algo de gente. Sí tenía miedo de que no hubiera gente y estuviéramos solitos. Pero sí hay mucha gente, ¿verdad, Nati? Sí. Y pues sí está haciendo frío. Ahorita con la fogata nos vamos a calentar un ratito.
Y pues aquí vamos a hacer la fogata porque no está permitido hacerla en el suelo porque pues se puede provocar un incendio. Pero sí, aquí la vamos a hacer. Las niñas están por allá en unos columpios, pero no se ven. Mira. Ahí están. Vamos a cenar. Nati, tamal de fresa. Denise, también de fresa. Y nosotros, tamalito verde con café de olla. Feli. Sí, está muy guay. Tenía perros que se le aparecían cosas. Ahora sigues tú. ¡Ah, no jodas! Buenos días. Ya son las 7 de la mañana y está haciendo un frillazo. Está haciendo muchísimo aire. Aquí está Nati. Y Denise todavía está dormida. Mi esposo salió al baño. Todavía no se asoma el sol, pero sí está haciendo muchísimo frío. Yo me dormí con la chamarra y pues sí trajimos 2 cobertores, pero sí se sentía el frío. De todos modos. Ahora sí, ya de día. Esta es la caseta que pasamos para poder entrar. Y ya aquí están las casas de campaña de las personas que se quedaron. Todavía no se levanta nadie. Por allá abajo se puede ver otra casita. Pero sí. Vean, en los árboles se puede ver el aire que está haciendo. Y por allá nos quedamos nosotros. Mi esposo ya está juntando otra vez la leña para hacer otra vez la fogata porque sí está haciendo mucho frío. Nosotros estamos aquí de este lado y por acá también hay más personas, más casitas de campaña. Sí, hay bastante gente que viene a quedarse aquí al bosque. Hola, Nati. Y pues ya estamos tomando cafecito. La verdad es que amaneció súper frío, pero trajimos una taza de barro y como es resistente al calor, pues en esta estamos calentando de poquito en poquito. Empezando a salir el sol, ya por aquel lado ya les llega el solecito. ¿Dónde está? Me parece 69. Y si no, vamos Le caiga, que no se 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 le caiga. Cántame que se me caiga, que se me caiga, que se me caiga, que se me caiga. ¿Vas? ¿No lo vas?
Yo también ayudo. Y pues listo, ya nos vamos, ya guardamos todo. Y es que este fue solo como que un cáliz porque nunca nos habíamos venido a acampar. Siempre nomás veníamos de día de campo y queríamos ver cómo estaba todo. Pero pues está a gusto, está tranquilo y pues ahorita vamos a ver dónde llegamos a desayunar y ya pues ya para lo próximo ya traer algo para preparar aquí. Pero sí, ya ahorita ya nos vamos, ya tenemos todo listo. Y pues llegamos a desayunar tacos de birria y de ahí nos fuimos a la casa. La verdad quería seguirles grabando, pero pues ya no hicimos nada, nos la pasamos viendo series en Netflix todo el día. Y pues espero que les haya gustado el video, no olviden dejar su like y suscribirse y nos vemos en la próxima. Bye.